Kembali lagi ke channel Dunia Toto. Pagi ini seperti biasa Tori dan Tobi saya bawa jemur dan berendam air hangat. Ya, cuaca sih sebenarnya kurang baik ya teman-teman. Kabut asapnya gila tebal sekali. Tapi kita cuma sementara di luar, dapatin matahari sebentar aja. Oke, sampai di situ teman. Ingat like dan subscribe.